join us in welcoming Ireland. Táiméid tí sa Phobailscoil Ghaoth Dobhair sa Domhain Robotics agus táiméid cleachtú faoine an Craobh in Texas Domhain VEX Robotics. In mi anar bhainmuid cruú ar thuisceart na hÉireann sin an bhain litir canning. Agus an sin thuirmid go carcaí faoine cruú na hÉireann. Bhainmuid a garcaí fásta. Tá seaartar sa foireann, tá ionadaíocht mar captain agus tá mission mór agus Kerry I mean sa ládal a robot. Molly ar an design an robot agus tá Bhuaigh agus choireann fásta. Sé an comórtas is mó robotic sa dana, so táiméid agsúil go mór leis. Tá mar bís tá ar sketchim in arm faoine Dallas. Tá súil go mór leis. Ní Maria America agus seo seans mai. Muid go Air Force carc fanna go dtí Bhuaigh agus í sin go Bhuaigh san sin bhí mar ar an eisiiltas fudges am a híal agus chálaí má leatag. Bhí thuras inta fada an bhí in Uile-Éíreann hart fa dhiaidh agus just bhí muid recht in éan. Níor fuirmid as an Uile-Éíreann agus amach an airport in Dallas, buail an seasmid sé ionta sé. Anto, could you ever do moho? Méid go séasta agus tá sé ionta sé an seo. Kerry, could you ever do moho? Test get your mini arm. And you could you ever do moho? Ráhé. Could you ever do moho, Meister? No, ní do look in the camera. No camera. Bhín éit a héin dóchreite, bhín caiimiréis bhín lethir a héin fianta mór go mór le cead a Craobh. Bhín cétaí foireann a bheits an ómíart le áirthéad áirtmó foireann an ómlan. In san parad na sin bhí siad dóchreite. Bhí greibh nervous of roimh ach nar bhí muid amach an státe just bhí an buzz allhar síans agus just dóchreite bhíon. Bhí me daine san inad Uile-Éireann agus bhí déich cluiche le imar jogann char a dhéal le. In 3, 2, 1, go. Bhfuair na comórta sí go mbeidh dólamid chud mhór bhí siad Jackar mar bhíon caide an bhád ní surgeon atá an éireann. Bhí couple fáiline agin ag tuairis an comórtas idir an réaltóir ag ceangal leis an robot agus fuirmid Róimh ag deireadh an comórtas agus inné sin thuaimid agus bhainmid cléithe ina éideann an cinnte na foireann is fearr ar an domhain. So bhí me dínta bradal a sin. Ní hial Maria go bheith ag comórtas robotic a hall in Dallas a mu sé bradú lasing agus cin don ar a dís fearr a hial really, yeah. Tá bhí fear bradú faoi mé héin agus an fearr na lig just chuirmuid is seo chuid mhór aber agus bhí sé jazz a toirí sinál. Bhuaigh le Meister Keith, really, a thug chance le fáil go dtí Texas. Dobair an foireann ionta máil le chéile, tá mé ionta bradal agus taid dóchreite bhí sé. Caiimiréis go má fianta bradal agus tá héin ionta Bhuaigh don na páistí leis an takeíart a thug sé dús a héin agus an opair a thuirse do seaal le fáil in áid sin mar inadí don scáil, don condaid agus don tír fásta.